Аԥсны асы анлеиуа, еиҳарак ари аԥсабаратә цәырҵра иаруадаҩуа амҩақәа роуп. Ауааԥсыра рхы иадырхәо атранспорт иаҵоу акырӡа иқәсхьазар, уи иахҟьаны амҩақәа рҿы аҭагылазаашьа уадаҩ шьақәгылар алшоит. Аԥсны амҩа аусзуҩцәа иаразнак еиҳа аҭагылазаашьа ахьуадаҩу аҭыԥқәа рҿы асы рыцқьара иалагоит. Вот такой снег, село Отар. Иахьатәи аамҭазы амҩа хадақәа зегьы цқьоуп, иҳәеит Аԥсны амҩа аинженер Дамеи Шәылымба. Иара иажәақәа рыла, русбарҭа иахәҭоу техникала еиқәыршәоуп аҭыԥ аҿы ишьақәгылаз ауадаҩра иаарласны аԥыхразы. Арҭ амшқәа рзы Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥссарахь уназго амҩаду аҿы 50 сантиметр инарзынаԥшуа асы шьҭалеит. Иҟан ашәарҭара абахә асы аҿабгар ҳәа. Убри аҟынтәи аамҭак азы атуристцәа уахь рхалара аанкылан. Апарк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа излеиҳәаз ала, иахьазы уахь уназго амҩаду рыцқьоуп, ихало амашьынақәа рбарбалқәагьы ӡынтәизароуп. Амҩа зыркызгьы убри иоуп, атрактор асы зрыцқьоз иаиут аповреждение акамнепад аҟнынтәи. Атракторгьы шьақәыргылоуп, иаха шаанӡа атехника аусура иаҿын, аԥсшьацәа мҩаԥазго аспринтерқәа ҳәа изышьҭоу амашьынақәа хәахь иқәнахьеит, ԥынкыла ыҟаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр абжьааԥни еиԥшымкәа агәаҽанызаара рыманы аус шыруа, дара рахь идҵало зегьы ацхыраара шрырҭо. Ҭелла ҳзыҿцәажәаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр апресс-маҵзура аиҳабы Роман Лабиа иҳәеит уажәы аҭагылазаашьа шҭышәынтәало, амҩатә машәырқәа ҳәа акгьы шрызҭагалам, аха убри аан иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны амца зыцраланы иблыз аҩнқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым, ауааԥсыра рахь ааԥхьарак ҟаиҵеит ргәырҽанызарц азы. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьа акәзар, ахьҭақәа шааҟалаз уи иоуз амчгәыӷәӷәара акырӡа иҳаракхеит. Иара иахҟьаны ана-ара иаҿыблаауа ацәаҳәақәа маҷым, аха Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа изларылшо ала ари азҵаара рыӡбоит. Аусбарҭа апресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Гагулиа иҳәеит, иаха илеиз асы иахҟьаны ацәаҳәа ҳаракы шҿыблааз, уи иахьа ашьыжь ишыҟаҵаз. Аекологиа институт аҳауа гәаҭареи аекологиа ахылаԥшреи рыҟәша аиҳабы Асида Ахсалба иазгәалҭеит, арҭ амшқәа рзы ақәабасаба шлеиуа, аха амза нҵәаанӡа ҩаԥхьа асы ишаҳзыԥшу. Иахьа инаркны амш еилгоит, аха иахьеи уаҵәи роуп аҳауатә уашәшәақәа анымлеиуа. Уаха маҷк иҵаауеит, ари сызлацәажәо амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿоуп. Амшын иацәыхароу ашьха қыҭақәа рахь, ҳәара аҭахума, иаҳа иҵаауеит 5-7 градус аҟынӡа, ара 1-2 градуск еиҳахом. Избан акәзар, аҳауа маҷк аԥхарра аҵоуп азыҳәан. Асабша амш аҽеиҭанакуеит, Аҟәа иаҵанакуа адгьылқәа рҿы ақәа леиуеит, амҽышагьы маҷк ақәа леиуеит. Афон ҿыц, Гәдоуҭа ақыҭақәа, Гәдоуҭа ақалақь, мамзаргьы егьи Гагра ҳҳәозар, мраҭашәара аган, уахь ақәабаа-сабаа леиуеит. Маҷк иахьыҳараку адгьылқәа рҿы, ҳәара аҭахума, ақәабаа-сабаа, анаҩс асы леиуеит. Ашәахьагьы ақәоуп илеиуа, маҷк инархараны ҳалацәажәозар, ҳауа аиҭакрақәа ҳазҭоу амза 15 рзы ақәа леиуеит, анаҩс ақәабаа-сабаа, амза 30 азы ҳазыԥшуп асы. Арҭ амшқәа рзы амашьына аԥсҟы зку ауааԥсыра даара ргәырҽанызароуп, дара роуп знапы иану амҩақәа рҿы машәырда аныҟәара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.